7-нчи йыл 1 мартда Магьачкъалада къумукъ халкъны чрезвычайный съезди болду. Багъышлангъан эди 200 къотанын, Къумукътюздеги юртланы топуракъларында къургъан къотанларын, уллу стройкалар да этип, юртлар этген, шо юртланы статус да берип, бары да законлу структураларында къуруп, законлу кюйюнде юртлар этебиз деп, Народный собраниягъа салып, шондан законлу этебиз деп айлангъанына къаршы, ярамай, Къумукътюздеги топуракълар 49 йылы да битген, битген сонг арендасы да къайтарып есилерине берсин деген соравну эшитме де сюймей, оьзлер къаст къылып юртлар этмейли. Народный собраниягъа салып законлу кюйюнде. Шо саялы, шо себепде алгъа савлу кюйюнде чрезвычайный съезд деп чакъырылгъан эди шонда. Шондан сонг шондагъы координационный совет къурулуп, шо совет ишлеме тарыкъ эди. Къайда, кимге тарыкъ буса, йиберип документлерде, бары да шогъар къаршы туруп. Шо саялы шону отчётун бермеге де, бирдагъы къайтып да халкъгъа да билдирейик деп айтып, шо съездде болгъан затларын, айтылгъан сёзлени, резолюциясын съездни 12 апрельде Къараманда Чёрный каменлер деген ерде, шо бир вакътилерде бизин топуракълар болгъан деп, гьалиден 3 йыл алда Таргъу Какъулай Албиргентдеги яшлар чыгъып, лагерь къуруп ерлешген ерде, шону ахырын 12 апрельде этербиз деген эди. Жыйын да этип, шо жыйында да бары да болгъан чакъы затны этип, этген чакъы затны да отчётун да берип, шо съездден сонг координационный совет арты булан шонда 12-де, о бола 10, 11-ге ярым да башланажакъ шо. А 12-де, сагьат 12-де тюш намаз да къылып, арты булан шонда шо сюргюнню, шо заманындагъы къыйынлыкълар гёрген адамланы да эсгерип, шонда мавлетлер, зикрулар да этме сюе. Шо саялы, мени къумукъ халкъым, къайда бусагъыз да, Дагъыстандагъылар, къырдагъылар да бола бусагъыз, бирисигюн 12-де, 11-ге ярымда Къарамангъа, Чёрный каменлеге гелгенни сюер эдик. Мен къумукъман деп аты булан уланлагъа шонда биз чакъырабыз. Ярай буса, гелигиз, къошулугъуз оьзюгюзню халкъыгъызгъа. Мен Къазаныш ерли депутатланы атындан айтаман сизге чакъырыв этип.